A tukaj stanuje gospod Iztok Gartner? Mislite Iztok fucking Gartner? Ja. Stanuje. Lahko stopite, punce. Udari me močno. Udari miško me, oho. Udari miško me močno. Udari miško me tako. Udari me miško, da lepo nama bo. Udari miško me, oho. Udari miško me močno. Poznal sem eno bejbo, ki je rekla udari me. Ko sem jo udaril, mi je rekla, da me še. Don't stop, gidi, don't stop, gidi. Mi ga brca ruka in se ful šopiri. Htio se biti nežen in je rekla vseki me. Ko sem jo oseko, vedno pršili je. Da ne bo pomote, to ni bila bolečina. To je bilo tisko, na telesu je milina. Madonna je rekla hanky panky, autoerotika. Sadizem, mazohizem, daj mi 2 antibiotika. Da bom mlad verjel, kaj sem doživel. Da bom brčal k sebi in zvedel, kako punco sem imel. To je bila mačka, ki para ni. Divja vroča, vedno z mano bi. Odprl sem omaro in ven potegnil bič. Ona na sebe je navesla nek svetleči kič. Šel se je začel sosede, glava je bolela. Ona je pod mano lepo pesem pela. Udari miško me, oho. Udari miško me močno. Udari miško me tako. Udari me miško, da prišlo mi bo. Udari me miško, da prišlo mi bo. No pa dajmo vse lepo razložiti, kako sem jo udaril na njeno lepo rit. Udarit ne pomeni udarit tak, da boli. Resnica je druge, poslušajte me vi. Poljub dotik, če nisi dober je umik. Medar juhami je dobro biti divi kot bik. Iluzija, fantazija, reče tisti, ki ne ve, da nežen udarec vedno zraven gre. Če tip je tik in miren kot limona, ženska na njem prebodi demona. Moja bila je pasja kot hudič. Ko bil sem z njo, mi skoraj odpadel je tic. Zdaj vem, zdaj me je naučila. Zdaj se mojega srca dotaknila. Udari me je himna, ki jo pojejo vsi. Tisti, ki jim grobi sek zadiši. Udari me, udari me. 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 Udari miška me, oho. Udari miška me močno. Udari miška me tako. Udari miška, da lepo nama bo. Udari miška me, oho. Udari miška me močno. Udari miška me tako. Udari miška, da prišlo mi bo. Udari me. Udari me. Udari me. Udari me. Udari me. Dej, Iztok, nehi že spet fantazirati o teh bedarijah, ki te bom po buči užgala, pa pej trajš posodo pomit. Yeah.